Bismillahirrahmanirrahim. Hindarilah bermudzakarah dengan orang yang suka mempersulit masalah orang lain dan tidak baik tabiatnya, karena tabiat buruk bisa menular. Artinya kayak ini, kalau kita orang-orang yang sekolah menuntut ilmu atau kada sekolah, kada menuntut ilmu, tapi istilahnya pergaulan atau kebiasaan yang baik. Kalau orang sekolah menuntut ilmu, hindarilah, jauhilah bermudzakarah, artinya bepandiran, berkumpulan dengan orang yang suka mempersulit masalah orang lain dan tidak baik tabiatnya. Bahasanya itu tuh kelakuannya, nah matikah kelakuannya kada baik. Nah ini orang nang sekolah ini sangat penting benar. Makanya kekanakan nih nang ada di sini, aku sangat melarang keras bergaul bakawan lawan orang yang kada seprofesi sekolah. Kenapa? Karena tabiat kelakuan itu lakas benar menular. Amun nang baik itu ngalih lambat benar, tapi kalau nang kada baik cepat benar menular. Ini taklim wal muta'alim, artinya orang nang belajar, orang nang mengajar. Itu prosesnya harus nang kaita. Aku sangat melarang keras. Jangan sekali-sekali bergaul lawan nang bermacam-macam. Aku cara mencarai nang misalnya nang model digayai, diapai, diroyai, dihomori, model istilahnya diguyuni. Nang inya jangan sampai bakawan. Nah, itu apalagi ini nangaran nang duduk di pinggir jalan, nangaran duduk di mana-mana itu rame. Sekada-kadanya membuat semangat spirit untuk mengaji, sekolah, belajar, menuntut ilmu dan meraih sesuatu yang baik itu, nah menurun spirit semangatnya dan akhirnya meranggang mulai merapat menjauh dan akhirnya kada lagi sekolah menuntut ilmu. Ini wayah ini kada anak nang istilahnya orang nang biasa, kada anak orang nang awam, termasuk anak tuan guru kiai pun itu. Karena tabiat kelakuan nang kada baik ini cepat benar menular, cepat benar istilahnya menjangkit, bahasa gitu tuh, cepat benar menjangkit. Karena tabiat buruk bisa menular. Amun nang istilahnya kakawanan, nang ketujuh dalailah, kakawanan ketujuh burdahan, kakawanan ketujuh maulitan, kakawanan ketujuh istilahnya belajaran. Nah, sakulir-kulirnya, nah misalnya kayak kampina kulir benar. Nah, sorangan dia selama kalau kena dikacaknya. Orang malam Jumat baca dalailan, berataan turun. Inya bagian dari sorangan dia serama kulir kalau iya kabebaliangan turun. Baik babinyan maupun lelakian awak. Maka nangka ini ini adalah merupakan sesuatu awal. Aku sangat melarang keras bila ketahuanku bakawanan dan orang kampung ojarulun kayak ini kekanakan, jangan bakawanan orang kampung dan orang hutan aja. Lono orang hutan ini rapi,
rame ketimbang batan orang kampung baik bakawanan orang-orang hutan jalan berbagai macam-macam membisai karena sifat nang buruk itu cepat benar menular. Apalagi orang nang sekolah menuntut ilmu baik kam lakas benar taulah iblis menggoda, iblis istilahnya mengariau lawan nang kada baik nang itu. Cepat benar. Seorang penyair berkata, kita ya juga, kita nang Tuhan ya juga. Apabila bakawan ketujuh orang nang pengulir, empat dia pengulir. Orang rami mobil betanam, kawan orang nang kulir, empat dia kulir. Orang rami begawi, takana bakawan orang nang kulir, empat dia kulir. Itu coba aja pian. Apalagi misalnya pendiran asik benar, rami benar. Apalagi nang isinya itu ada orang di TV itu nah gambarnya gambar bibir di TV itu. Ada gambar bibir di TV. Napa gosip kejar. Nang di TV itu nang gambar bibir. Nah itu coba aja pian. Coba aja. Amanya terduduk takawan orang nang gosip itu sarianan itu rasa sejam. Tapi yang menyetakawan orang nang istilahnya nang baik sejam asa sehari karena apa? Kada cucuk liurnya, ada cucuk liurnya. Nah jadi kawan ini sangat menentukan. Bahkan di dalam istilahnya syarat orang yang mendapat ilmu itu diantaranya adalah yaitu memilih kawan, memilih kawan. Menang kawan nang kuler, tahun 42 kita kuler. Seorang penyair berkata, ilmu itu mempunyai syarat bagi orang yang menjadi pelayannya. Ia menjadikan semua orang sebagai pelayan bagi orang yang melayaninya. Dan hendaklah bagi penuntut ilmu merasa senang mengamati atau membiarkan pelajaran yang suka dipahami dan harus membiasakan hal itu. Nah ini khususnya bagi orang-orang yang pelajar sekolah menuntut ilmu atau kayak kita orang-orang yang misalnya menuntut ilmu itu harus menjadi pelayan, harus menjadi melayani lawan ilmu itu tadi. Merasa senang mengamati atau membiarkan pelajaran-pelajaran. Nomor satu dahulu itu merasa senang. Nah rasa senang ini kan biasanya timbul kita dari orang lain. Artinya karena orang lain rami, karena orang lain senang, lalu kita umpat juga. Awal-awalnya dari kita memang kayak itu nafsu. Nafsu kita koler, nafsu kita istilahnya berat, nafsu kita mau istilahnya sangat istilahnya berat benar itu. Tapi dari orang lain, nah itu kita bisa menjadi ringan, bahkan gugahan itu lebih kuat gitu. Merasa senang mengamati atau membiarkan pelajaran-pelajaran yang suka dipahami dan harus membiasakan hal itu karena banyak orang yang dapat mengerti setelah ia mau membiarkan, oleh karena itu ada orang yang berkata, pikirkanlah niscaya engkau akan mengerti. Cuma membuat sesuatu kebiasaan ini susah ya. Kadanya nyamanan. Kita membiasakan sembahyang tepat waktunya aja gin sulit. Kita membiasakan sembahyang di awal waktu aja sulit. Apalagi kita hendak membiasakan sesuatu hal-hal yang lain.
Tapi pianlah amun para saulunah kebiasaan itu pian timbul daripada segala keadaan hal di lingkungan hidup kita, mulai di dalam rumah hingga di dalam lingkungan hidup kita. Amunnya di lingkungan rumah kita nang ini orang-orang nang rajin, insya Allah kita nang kaya aja umpat-umpat. Demikiannya amunnya di lingkungan kita nang ini orang-orang nang rajin, insya Allah kita pun umpat-umpat. Bahkan pianlah amunnya kita tinggal di lingkungan orang-orang nang rajin, kita ada rasa supannya, ada rasa supannya, ada rasa malunya kalau kita kada seperti orang lain itu juga. Namun kayak istilahnya di daerah di luar sana nggih, amun kita kada menuntut ilmu supan. Karena apa? Karena di lingkungan dan di sekitar itu adalah orang-orang yang gemar menuntut ilmu, adalah orang yang gemar dengan ahlul khair nang baik-baik. Itu membiasakan sesuatu nang baik itu sulit ya. Kita membiasakan sembahyang di awal waktu aja gin, sulit banget. Maka menuntut ilmu ini paling berat di dalam hawa nafsu, paling berat di dalam hawa nafsu, karena adalah sifatnya ilmu nang ini akhirat, sedangkan nafsu nang ini itu sangat istilahnya sangat berat lawan nafsu. Apalagi ujar Nabilah, huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bisyahawat. Surga itu diliputi dengan sesuatu yang tidak menyenangkan oleh nafsu, dan neraka itu diliputi oleh keinginan-keinginan syahwat-syahwat nafsu. Nah, jadi beratnya menuntut ilmu ini karena berlawanan dengan nafsu, dan sangat istilahnya tidak suka dengan nafsu syahwat ini. Amun nang istilahnya nafsu lawan syahwat ini hendak benyaman-nyaman, hendak istilahnya nyaman-nyaman dari apa? Model istilahnya lapang, hendak buring, hendak apa? Hendak makan, dan sukanya hendak berjalanan, hendak rame dan hura-hura, itu nafsu. Nah, nang ini pondokan, khususnya pondokan ini, amun di sini ya kurang lebih aja, kalau nya di luar sana kan godaannya luar biasa. Tapi di sini bebas saja pang sekolah. Kayak di sini akan-akan pondokan aja, ibarat anak berjalan paling ke tanggul situ kan. Mehilangin nang hidung mancong gitu ya Allah. Pina mirip kalau seorang rambut pina besamir-samir juga. Kayak nang di pohon na itu. Tapi kadang-kadang akan besamir paling-palingnya becat rambutnya kalau. Namun tapi di sini kurang apa sudah, main bal ada, main turn ada, walaupun kada ada netnya ya kalau cuman paring dihalangakan gitu aja netnya, sedikit lagi tetapak muha kawan. Nah, kurang apa? Isinya melampiaskan hawa nafsu syahwat. Nah, ini kurang apa? Main bal juga lapah-lapah ngenom banyu dirai ya kalau. Rame aja, cuma menurut nafsu kita, nafsu nang syahwat itu nang barat. Amun kita nang tuha-tuha nang ini, godaannya kan adalah dunia, harta, tahta. Amunnya laki-laki bini, amunnya bebinian laki, berat nang itu pasti sudah nang itu godaannya dalam menuntut ilmu. Harta rami berjualan, harta rami dan macam-macam. Terus tahta itu mudi gengsi itu tahta ngarannya, tahta. Nah, nang itu kalau kada istilahnya dikerasi oleh nafsu kita.
Oleh karena itu ada orang yang berkata, pikirkan oleh manusia yang kau mengerti. Sebelum berbicara, para penuntut ilmu harus berpikir terlebih dahulu agar ucapannya benar. Karena ucapan itu bagaikan anak panah. Nah, artinya kayak ini, kalimat yang diucapkan itu apabila sudah keluar kada kawa lagi dibulikakan. Kada kawa lagi dibulikakan. Ada di dalam satu riwayat Isra Mi'raj ya. Ada di dalam riwayat satu yaitu Isra Mi'raj. Jadi Nabi melihat unta nang keal, unta nang ganal itu keluar di lubang samud. Jadi orang-orang aneh melihat, menyaksikan unta keluar di lubang samud. Begitu keluar, berdiri unta itu tadi, hendak masuk kada kawa lagi. Kan aneh itu. Keluar kawa, masuk pada kawa. Dan yang lebih aneh nang itu, lubangnya halus benar kayak lubang samud. Kawa unta tadi keluar. Dan begitu sudah keluar, hendak masuk pada kawa lagi. Nabi pun juga keempat tercengang, bukan bingung Nabi. Nabi bukan bingung, Nabi umpat tercengang juga melihat kejadian peristiwa itu. Saking tercengang takjubnya Nabi, lalu Nabi bertakon, "Ma hadza ya Jibril?" Apa ini wahai Jibril? Ujar Jibril, inilah perumpamaan umat engkau ya Muhammad, berbicara, bapandir, nang keluar dari mulutnya nang halus, itu tidak bisa dikembalikan lagi. Keluar daripada mulutnya yang halus, akibatnya sangat besar. Akibatnya sangat benar. Akibat pemandiran nang keluar di mulut nang halus nang ini, akibatnya benar-benar bisa berbunuh-bunuhan, bisa berpecah-pecahan, dan bisa menjadi fitnah, dan seterusnya menjadi perkara yang besar. Nah, jadi itu sangat dipikirkan dahulu. Ada peribahasa kalau kada salah di dalam Mahfuzat kah, in kana natiqun zahabun fasukutu lu'lu'un. Jika ada berbicara itu diumpamakan seperti emas, maka diam itu adalah seperti mutiara. Artinya lebih indah, lebih baik, lebih baik berdiam ketimbang berbicara. Sekalipun berbicara itu seperti emas, lebih baik berdiam. Cuman kadanya nyamanan hendak berdiam. Coba teh kayak buat dikanakan di pondokan nang ini. Kegampangan sih ini benar kan, pondokan itu sebuah kayak nang itik di dalam kurungan itu bunyi blok. Maka pinanya pemandir beretaan 4 tahun memunduk ya kalau bisa bahasa Jawa. Padahal tak kawan lawan Jawa, padang Jawa lagi. Kenapa makar bisa Jawa? Kenapa? Sama di kampung, alhamdulillah di kampung lagi bahasanya bebangat di pondokan bebangat bahasanya. Nah itu kada ubah. Ada jonang datang pianlah datang kasih nih singgah imba datang singgah inyaranai kadada kakanakan gak pondokan saikum kadadanya manai orangnya di luar di dalam beretaan. Maka kebetulan orangnya betakon guru aja ini mengun apa pian ujarku mengu ayam ras. Cuma aja kok ada nang hirang dan nang putih ayamnya. Itu dikira apa?
Langsung betakun sih Din, mengu apa guru di sini aja. Bujoko mengu hayam ras. Eta. Maka nang hirang itu tahan nyamuknya. Karena ucapan itu bagaikan anak panah, artinya kalau sudah keluar kada kawal lagi. Oleh karena itu harus diluruskan atau dipikirkan lebih dahulu sebelum berbicara agar tidak tersalah. Ada orang berkata, Siti Jadilulah, kitab sebuting ngablang. Walhasil kayak inilah, walhasil kayak ini. Ada di dalam mahfudat juga. Kalau kode salah itu, man takallama bi kalimatin bi ghairi faidatin ba'adallahu rizqahu shibran. Barang siapa bepandir nang kadada artinya sama sekali, kadada manfaat, kadada dunia, sakalimat ba'adallahu rizqahu shibran, niscaya Allah menjauhkan rezekinya sekilan. Sebatik aja pandiran nang kadada artinya, dunia kadada manfaatnya, akhirat kadada, sekilan rezeki bejauh. Apalagi amunya betengah malaman, betengah malaman bepandiran. Padahal kada manfaatnya, kada faidahnya. Cakanya bepandir masalah ilmu, artinya nginin apa hukumnya, nginin apa listnya, nginin apa alamatnya. Nah, biar tengah malam ada manfaatnya. Ini kada ada manfaat, kada faidahnya. Sebiginya bang kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharain amin. Man aktsara minal istighfari ja'alallahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhiqin makhrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasibu. Nah, ini penting benar pian lawan kita, lebih-lebih juga lawan orang nang sekolah menuntut ilmu. Ini kita masing-masing merasakanlah nang sudah hidup nang kita jalani. Ujar Nabi, man aktsara minal istighfari, barang siapa memperbanyak ia daripada membaca istighfar, ja'alallahu lahu min kulli hammin farajan, niscaya Allah menjadikan baginya min kulli hammin, dari setiap kedukaan, farajan, lapang, wa min kulli dhiqin, dari setiap kesempitan, dari setiap kepicikan, makhrajan, ada tempat keluar, wa razaqahu, dan Allah beri ia rezeki, min haitsu la yahtasibu, dari yang tidak disangka-sangka, min haitsu la yahtasibu, dari ketiadaan disangka-sangka. Nah, artinya kita banyak-banyak membaca istighfar dalam sehari semalam. Kalau bisa jangan kurang daripada 360 kali membaca istighfar. Nah, itu min sedikit benar sudah. Itu paling cukup sudah. Jangan kurang sehari semalam itu 360 kali membaca istighfar. Nang apa aja istighfarnya?
apalagi lebih daripada itu 1000. Cuman paling sedikit sudah 360 kali. Apabila nanti itu andai kata Allah timpakan kita dalam hidup penuh dengan ham itu mudi sedih, berduka, nah Allah akan berikan farajan, kelapangan, kesenangan. Dan dari setiap picik sempit hidup kita itu Allah berikan jalan tempat keluar. Kayak apa aja masalah, problem dan kemelut hidup, selama istighfar itu tadi ada aja jalan keluarnya. Ada aja jalan keluarnya. Nah, nang sebutingnya Allah membeli rezeki nang kita tidak menyangka-nyangka. Kalau bahasa kitanya bulan, nang bahasa kita awam ini, khususnya orang kita di sini, kita kan berharap rezeki nang itu bila 4 bulan panen. Kita menyangka di situ bila 4 bulan panen. Tapi orang nang mengamalkan istighfar, nang kita sangka 4 bulan panen, kada sampai 4 bulan ada rezeki nih. Bahkan lain nang kada disangka-sangka, kita sangka mano istilahnya panen, nah ternyata di luar daripada panen ada rezeki itu bahasa kita. Nah nang ini piana amun almarhum kai guru sekumpul sidin subhanallah walhamdulillah sidin mendidik menggembling di musalla aroda dilanggar sidin nang itu mulai sebelum sembahyang subuh. Subhanallah bihamdi subhanallahilladzim astaghfirullah subhanallah bihamdi subhanallahilladzim astaghfirullah subhanallah bihamdi subhanallahilladzim astaghfirullah. Berapa kita? 100 kali. Imbah tuntung nang itu lalu sembahyang. Imbah tuntung sembahyang la ilaha illallah wa syarika ada kelana astagfirullahaladzim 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 3 kali. Imbah itu Allahumma antas salam minkas salam. Imbah itu berdoa astagfirullahaladzim allazi la ilaha illa qayyum wa atubu ilaihi. Berapa? 3 kali. Lalu berdoa. Imbah tuntung berdoa, berzikir dan selanjutnya lalu membaca astagfirullah lil minin al minat astagfirullah lil minin al minat. Berapa? 27 kali nang imbah subuh. Karena imbah itu membaca Yasin dan seterusnya. Wiza baqata waqi'ah wirdul latif. Imbah itu ma'amalakan tarikat sesaman astagfirullah innallaha ghafurur rahim. Astagfirullah innallaha ghafurur rahim. Berapa? 166 kan? 166 kali. 166 lawan sebelum subuh tadi 100 berapa? 266 ditambah tadi 6 kali lawan 27 berapa? 33 lawan 266 berapa? 303 kali. Ditambah karena imbah zuhur berapa? 11 kali ditambah imbah asar. Nah imbah asar itu banyak lagi 70 kali. Jadi almarhum itu pian menggembling anak murid neng ini sehari semalam itu membaca istighfar itu minimal 360 bisa sampai 1000 kali. Belum lagi istighfar Hasanul Basri nang di dalam Dalailul Khairat. Istighfar Hasanul Basri nang di dalam Dalailul Khairat. Hari Senin mulai hizib Senin awal, imbah itu Senin akhir, hari Selasa, imbah itu hari Rabu, hari Kamis istighfar Hasanul Basri.
Nah itu. Jadi padahal kita hidup ini nang membuat kita sedih itu Masya Allah subhanallah, baik nang di higa awak kita, nang di sekeliling di sekitar awak kita, maupun nang di awak kita, nang membuat ham, artinya berduka, itu luar biasa. Nang di awak kita macam-macam penyakit, macam-macam istilahnya nang dikeluh. Nang di hija kita anak, bini, keluarga. Terus nang di sekitar kita lingkungan. Ini mohon maaf Bang Bula, pandiran kita aja. Orang nang di sekitar kita kada sembahyang kita, nah itu nang maulah buka lawan kita. Ada kalau di dalam kitab nang hadis panjang Ad-Dir wa Darhib, jangan beparak lawan orang nang kada sembahyang. Bahkan sampai-sampai di dalam hadisnya itu jangan sakadudukan lawan nang kada sembahyang. Sampai-sampai amun mati jangan satanah sakubur saalkah lawan orang kada sembahyang. Nah kita kan banyak yang membuat berduka, sedih itu. Tapi amunnya kita memperbanyak istighfar, insya Allah nang kaya apa aja nyaman hati kita, lapang menjalani. Nyaman hati kita, lapang menjalani. Kira-kira di nang dudukan nang ini nah adalah bisi anak nang 12 sikung. Adalah bonang buan pian bisi anak 12 adalah. Amun 9 ada sekolah. Orang bahari itu boy paling sedikit anak 9. 8. Orang bahari 5 itu dikit bandar sudah orang bahari. Amun bebuhannya di terusan layang ini sampai ini kalau ada nang 21 anak kan cucu. Ulun biasa pian bilang cara 5 makanan dipadu jolong ini siapa? Anak ulun buetaan gue. Sakuliling padu ya. Sekalinya berapa? 11. Nah, nang bisi anak 4, 5 atau 3 ini kira-kira dalam keseharian pian rasa kayak apa rasanya? Adalah dalam beratan kita nang mendipina menyamanakan hati. Dalam 11 itu kira-kira paling saya kombo 2 nang pina menyamanakan ke hati. Kelakuannya. Nah, nang ini pian amunya kurang-kurang istighfar kita pusang. Ibu mengerti lah pusang, Bo. Kadang mengerti ibu pusang nah. Nah, anak banyak ini pian kalau kurang-kurang salawat, kurang-kurang istighfar, ya hamin itu bahasanya apa? Sedih, berduka. Nah, pulanganlah selain daripada sedih berduka, amunnya salah-salah pian nang anak sampai 12-11 gitu tadi, salah-salah dikin. Apa itu dikin, Bu? Sempit picik. Nah, nang ini pian amunnya kurang istighfar kita, ya nang tu bebaya kawam beri makani. Amunnya kurang-kurang istighfar kita, mana sudah hati bilang sadih benar, sampai rambut kita tersuroi lagi. Saking sadihnya, nah itu ditambah pulangan bebaya kawan ukar beres karena bikin sempit picik.
Nah, pulangan rezeki nang diharap kada musti nang diharap-harap tapi apa nang diharap-harap tapi harap. Ibu ngerti lah Bu, nang diharap-harap tapi harap. Nah, kalau bahasa Jawanya sing diharap-harap jong. Sing diharap-harap jong. Nah, nang ini Bu pian kalau kurang istighfar, subhanallah, ya subhanallah benar. Jadi banyak-banyak baca istighfar. Amunnya istilahnya almarhumnya kalau membaca wirdul latif astagfirullah bal baraya astagfirullah minal khotaya astagfirullah bal baraya astagfirullah minal khotaya astagfirullah bal baraya astagfirullah minal khotaya 4 kali. Dan jadi boy banyak-banyak membaca istighfar. Istighfar ini boy walaupun pian haid kada apa-apa. Walaupun pian haid kada apa-apa. Banyak-banyak membaca istighfar. Nah, terutama juga kekanakan pondokan. Kekanakan pondokan. Ikam kalau hendak senang sekolah, kalau anak happy sekolah, kalau anak happy menuntut ilmu nih, banyak-banyak membaca istighfar. Ikam kalau hendak istilahnya lancar, duit nyaman, belanja. Dengarkan nih, anak lancar, duit nyaman, belanja. Masih asik. Banyak-banyak baca istighfar. Apalagi belanja sajam, belanja sajam, belanja sajam, belanja sajam, belanja. Kalau kaburing lagi nama layani. Itu nah. Ini kamu menyekurang istighfar. Ada lancar duitnya, belanja kada kawa. Banyak-banyak baca istighfar. Tuh nah, ada kelanang di dalam Dalailul Khair tuh baca nya nang hari Senin ada istighfar Hasanul Basri, nang hari Selasa ada. Sudahnya nang besokan itu astagfirullah innallaha ghafurur rahim, astagfirullah innallaha ghafurur rahim. Nah, lawan pulangan tadi tenang. Kita sisa tadi kan gitu orang nang banyak anak lah. Orang nang banyak anak nih salah-salah pusang aja ikam nang ini nah banyak kakawan kada sekong kakawan sampai memberi muara benar kalakuan ada sekong sampai memberi muara benar kalakuan besikat gigi udul kada tahu pun siapa baju ada tilasan pun siapa maka pulangan bemainjam menuyuk di pinggir jalan pulangan nang ini nah kalau kada baca banyak istighfar kan ya nang menangis menggarung menangis menggarung. Kenapa? Karena kakawanan ini nah coba banyak istighfar nang kaya apa aja nyaman, lapang, happy. Nah, nang kedua selain daripada happy, senang, gembira, lapang, bahagia, enjoy, selain daripada istilahnya lancar, belanja nih. Yang kedua min haitsu la yahtasib. Kada disangka-sangka. Malam pabilang itulah. Malam pabila nang bakapal gitu malam pabila malam pabila nang bakapal nang kita malam sanayan kada disangka-sangka ya kalau iwak hayam kada disangka-sangka ya kalau sapiring kacang habis sapiring wadai istilahnya kelambin habis sapiring apa ya habis. Dan itu min haitsu la yahtasib bulik pulangan lawan panci-pancina tudung nasinya ditobakan ke kepala habis juga. Ini malam ini nah malam ini kambing pulang
Aku gair kalau nang pondokan kok pina kada tahan mana menyandang ke jadi makan kambing nah. Malam Jumat kan nah sapi ulangan. Aku gair gue bina kalau lagi benar menton jangan lah. Banyak-banyak membaca istighfar. Banyak-banyak membaca istighfar. Man aktsara dzikrullah habballahu taala. Nah, ini yang penting banget nah. Ini yang hebatnya. Man aktsara dzikrallahi ahabbahallahu taala. Barang siapa memperbanyak zikir akan Allah, barang siapa membanyak zikir akan Allah, niscaya Allah mencintai akan dia. Amun Allah ketujuh, manusia ini itu nomor 2. Nang nomor 1 benar cintanya Allah, cintanya manusia itu nomor 2. Tapi apabila Allah cinta, manusia sudah otomatis. Manusia sudah otomatis. Jadi banyak-banyak berzikir lawan Allah. Ya Hayya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayya Qayyum la ilaha illa anta. Baru sembahyang subuh imba itu la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Subhanallah bihamdi, subhanallahilladzim, astagfirullah. Imbah itu sembahyangan, imbah itu berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di ratibul hadat berapa? 50. Di wirdul latif 50. Hah. Belum nak mengiringi setiap sembahyang 5 waktu. Nah ini nupian kekanakan ini alhamdulillah benar. Jadi wiritan yang selama 20 tahun yang ini kada rutin terbaca, bukan istilahnya kada terbaca, kada rutin terbaca. Mulai tahun 2003 sampai ini tahun 2024 berapa tahun ya, Bu? Dari 2003 21. Nah, 21 tahun. Di tahun 2024 ini alhamdulillah mulai hari Sabtu semalam. Jadi setiap imbah asan, Yasin, Tabara, imbah itu wirdul latif, ratibul hadda. Imbah itu imbah sembahyang subuh, Yasin, idza waqatil, wirdul latif. Itu setiap, dan itu memuat daripada zikir dan memuat daripada istighfar. Bahkan di situ ada memuat salawat. Wirdul latif lawan ratibul hadda. Nah itu kekanakan. Makanya cakanya kawang itu yaitu tadi umpat mukim begana di sini. Umpat mukim memunduk begana di sini. Jadi kawa rutin nang itu. Kawa rutin. Wirdul latif dan ratibul hadat. Dan di situ ada zikirnya. Ada zikirnya. Apa nih ratibul hadat itu ada kalau nang Habib datang sini semalam, Habib Jadid. Nah itu sidin meijazahkan almarhum kai guru sekumpul itu sidin meijazahkan nang terakhir kadinya terakhir bang sebelum Habib Jadid ini Habib nang di Sungai Asam nih hadir Habib Rizki. Nah Habib Rizki itu nang kita tahun semalam kalau ada sidin adalah keturunan daripada Al-Haddad. Sidin langsung nama ijazahkan lawan kita.
Nah, jadi banyak benar kita ini sangat ijazah waratibul haddad yang ini almarhum guru sekumpul. Imbah itu Habib Rizki, imbah itu Habib Jadid Semalam. Ini kedua-duanya adalah daripada bangsa Al-Haddad. Habib Rizki Al-Haddad. Jadi ampun Datuk Sidin nang diijazahkan, nang disanatakan na itu almarhum juga. Kalau almarhum di Sukumpul sampai detik weh ini dilanggar itu. Jadi bilanya maghrib, Yasin, Tabarah, Ratibul Haddad. Isya, Yasin, Wirdul Latif. Bilanya subuh, Yasin, Idza Baqatil, Ratibul Haddad. Wirdul Latif. Itu sampai wayah ini. Kayak apa istilahnya orang di sana nang itu, nang di sekitar di sana itu nyaman, lapang, mau diisinya suasana kayak apa ngarannya, model dingin, sejuk, ayam cakap bahasa anunya itu. Karena itu zikirnya banyak. Malam Kamis bedalailan, malam Jumat beburdahan, malam Senayan bemaulitan. Itu di Mapanangna. Ini bahasa ulun aja bang lah. Amun baulah kopi, amun banyak kopinya gulanya sedikit kayak apa rasanya ya? Pahit. Tapi amunnya istilahnya gulanya banyak, kopinya sedikit, manis. Amun sedang, gulanya sedang, kopinya sedangnya nyaman. Kan nyaman. Biar ya sudah nah. Amun di kampung banyak maksiatnya, di kampung banyak maksiatnya. Nang ada sembahyang banyak, apalagi mengaji ke sing sembahyangan makinnya nang ini. Nang ada sembahyang nang itu nah, itu maksiat sebukan awak nang itu. Nang ada sembahyang itu nah, itu maksiat sebukan awak. Amunnya banyak nang kayak gini, ya kayak kopi pahit kampung, pahit. Nah, amun ada juga gulanya malam Senayan, Maulidan, malam Kamis, Dalailan, malam Jumat, burdahan. Apalagi ada di bawah menuntut ilmu, ada majelis menuntut ilmu. Nah, ada juga kopinya, ada juga gulanya. Itu ada juga gulanya. Amun ulun sebatas nang ini jebang besorana satu kakanakan pondokan, anak murid. Nang kedua keluarga. Nang ketiga jamaah kita nang ini. Nang keempat ulun kawa bersuara duriat keturunan anak-anak cucu-cucu nang berkubur di sini nah. Malam Senayan dudukan kita, apalagi misalnya kada aur di rumah, kada ada kesibukan, kada ada napa, dudukan kita maulitan, imbah tuntung bemaulitan betahlilan, imbah tuntung betahlilan kita hadiahkan pahalanya Hasan Sidin nang bilang kubur. Subhanallah benar nang itu. Malam Kamis bedalailan, imbah tungtung bedalailan betahlilan, hadiahkan pahalanya lawan Sidin. Malam Jumat beburdahan, imbah tungtung beburdahan betahlilan, hadiahkan pahalanya lawan Sidin. Subhanallah. Andai kata hibak kopi di dalam kubur ada gulanya, kenyaman sedikit. Tapi pulangan nang kayak apa pahitnya aja, bila ada gula pasti nyaman.
Artinya nang kaya pahaja di dalam kubur nang itu, kalau masih ada doa nang dipanjatkan orang nang hidup nang ini, masih aja nyaman. Tapi nang sakit nang kadih benar menderita nang itu, tenang. Sudah di dalam kubur kada kau lagi beristighfar, sudah di dalam kubur kada kau lagi berzikir, sudah di dalam kubur kada kau lagi bersedekah, sudah di dalam kubur kada kau lagi beramalan, sudah di dalam kubur kada kau lagi isenya beramal-amal soleh apapun, ditambah ulangan nang di luar kubur ini menyakiti, menyiksa benar loh di dalam kubur. Dengan apa? Dengan perbuatan. Sini siapa nih? Nih, abi kamu udah lah. Nih mulai mamanya kadada banyak kadada. Nih mamanya kadada banyak kadada. Makanya kada suah bulik ke sana, kada ada siapa-siapa di rumah. Mamanya kada ada, banyak kada ada. Ada bisidang sanak saikong belaki di bawah lakinya. Mamarina kada ada. Sepupuan jauh. Raya ampak. Mamanya kada ada, banyak kada ada. Ada bisidang sanak saikong di bawah mamanya, di bawah lakinya. Keluarga jauh, jadi kita bisa bulik. Jangan sampai ikam sudah umma abah istilahnya kada kau apa-apa di dalam kubur, ditambah ulangan ikam menyiksa dengan kelakuan macam-macam. Hati-hati. Aku kalau berpandiri ini satu, nang kau dipandiri kakak-kakak pondokan ini murid. Nang kedua keluarga, nang ketiga zuriat darah daging keturunan nang di sini. Itu. Untung benar kan malam Senayan, malam Kamis, malam Jumat, subhanallah. Siang malam telapak tangan sidin selalu mendoakan dalam kubur. Karena apa? Karena datang sesuatu yang baik. Itu. Jadi malam Senayan amulnya kada ada gawian, kada ada napa-napa, kada ada kesibukan, kada ada sesuatu ogur. Amalan kita mumpung malam Jumat. Man aktsara dzikrallahi ahabballahu ta'ala. Barang siapa memperbanyak zikir akan Allah, niscaya mencintai akan dia oleh Allah Ta'ala. Nah situ aja dululah nang kita baca. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan pada hari ini senantiasa menjadi amal yang bermanfaat dan menjadi bekal kita di alam barzakh akhirat yaumil qiyamah kainah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammin bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba mu'allimina wa la tadhhab barakati anna. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tammin bil khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alhamdulillah. Diberitahukanlah kira-kira insya Allah minggu yang akan datang ini itu di sekumpul sudah buka aja. Ini cuma khusus lelakian.
hari Minggu malam Senin itu di sekumpul buka aja. Adapun bebinian hari Jumat sudah mulai main belum? Tanggal berapa? 11 Juli. 13 Juli. Oh, lawas lagi jar. Yang bebinian tanggal 13 Juli jar. Itu di Wadah Guru Wildan di Tanjung Lima sekumpul juga. Adapun lelakian insyaallah minggu ini insyaallah buka sudah. Adapun bebinian karena 13 di tanggal 13 bulan Juli nang sebulan sekali. Mungkin itu nggih mengisi waktu kita, menggunakan umur kita dan menggunakan harta kita yang masih ada. Itu asar ke sudah.